tuh. Sudah. Oke teman-teman, kita lagi sudah siap-siap untuk mau berangkat dan di motor juga sudah barang-barang juga sudah siap. Dan ini persiapan untuk menuju Kota Mabak. Kota apa? Dan semoga kita sampai di Desa Nelayan di Desa Bicoli dan kita melihat cara penangkapan nelayan di Desa Bicoli. Oke, ikuti terus.